Kakek najak main beli. Mong. Kejempisan sampean kudi. Manteran kok najak-najak bae kok si godek bae. Bu Lala kau balik kah? Iya, kanggo mama ada Rizky. Bos cempek, di bos cempek kah? Iya bos cempek. Kakang ajan dengan kula beli sanggup di poligami. Om Delik media shooting. Aja mana-mana sih kan bayar. Woi. Coba kan rendah pikirin aja nyontoi kanggo anake mabok bokong beli bosen-bosen rabi dewe sampai diangguraken kanggo Bapak Dasman bos cempek dalan bos cempek arep nyawer maling beli bos cempek kanggo Bapak Dasman mama ada Rizky majikan yen laki maksa arep wayuan sunar peluru balsem anyaran asik bawa mama ada Rizky mama Wira bos cempek nangajan gantian wadon sing ayu saya ketemu konon sesek saya ketemu wong tua mas ejen aja gelem beli seket mah emang beli seket mah aja nyontoh ini kan anak yang tengah kah segede kah mabok bokong lagi cilik dulu numpak kayak mah beli bosen rabi dewe sampai diangguran anak ojekan kok gede banget asik kanggo mama Mira Oca Rizky majikan najan gantian wadon sing ayu angger pada mengkono niku kakak ajan dengan baik arep sampai kapan kakang deluke numpak pedati muduning tisi kula beli sanggup di poligami
amin. Oke, terima kasih. Kembali dulu sama Wak Ebot.